pokok bere. Di sini kami nalahu mga lihat mami. Ang lihat persaulian doh lihat penggawean. Dihabi sa luhut na namar hula-hula baru. Jadi baik majolo godang lihat-lihati. Asa mga lihat tali. Sana pegoy, apa dua? Sana ma. Asa udur. Jadi mau lihat ya mak, songoni mah dihamuna mengboruna.
Mang Boru. Pasigo pati. Pasigo pesawat Kamang Baru.
mamangkor. Mauliate mak gabi majalah horas majalah gabi. Di hamuna hula-hula nami. Nunga mas selas roha nami. Di pasahat tamu pertikiani Tuhan yak kapamuruamu. Mauliate manang di Tuhani.